pozdrav ljudi, nakon, znate kako ja kažem, nakon prirode, opet priroda, je li tako? Ovo je najbolje što snimam, ne znam se sebe, vjerujte mi gdje ja stalno pričam, pa makar kratko snimio, već sam ovo snimio istina, ali rekao hajde da snimim, hajde rekao da snimim, pa eto, šta da vam kažem, čekam lako dok dođe sa placa, dođe sa tramvajem, ovi tu tamo preko što je tramvaj, dođe s tim tramvajem, jednim od tih tramvaja, samo ne znam kad, ali dobro, kad dođe, dobro da dosretno da dođe, znate kako se kažem, tako da evo, pogledajte vi prirodu, ima blata, tu svega ima, tako da eto, ne bih htio dužiti, sad sam već dva videa, to kad dođem doma, izbacit ću ovaj video, sad koji prije govorim i o dva, mislim, ili tri, dva, ako se ne varam, tako da eto, pa ćete imati šta pogledati malo duže, a ja ću vidjeti danas, možda ću snimiti ako izađem van, bude lijepo vrijeme, ali vruće će biti, do pola šest, šest bit će vrućina, tako da ne znam baš hoću li snimati po vrućina, jer kad krenu 26, 7, 8 stupnjeva više, neću se usuditi zbog zdravlja, iću pretjerano van. Tako da se mi vidimo, ljudi moji golubovi, ko što vidite dole jedu, ja ih neću previše dirat, pogledajte vi kako golubovi jedu, netko im je dao hranu pa jedu, pogledajte vi tamo, bolje snimit ovako golubove kako jedu. O, samo vi jedite, evo mene, ja sam samo došao da vas snimim još jednom kako vi lijepo jedete, dobar take vam želim, ne morate bježat sada zbog mene. Ne, nikako bježat zbog mene, samo vi lijepo jedite, ja ću poslije nešto pojest isto, pojest doručkovat, čujte meni doručkovat, ide 11. sat, ja ću doručkovat, ljudi u 8, 9, 10 doručkuju, ajde doručkovat ću, stvarno, što ja pričam, ode, pobježi još jedan golub, šta je ovo danas, bježe od mene golubove kad ja pričam, ko da me razumio, vidimo se ljudi, neko dragi Bog čuva, majka Bože, pa se mi vidimo, pozdrav.